Chibay ule Bawngsa Pickle ka Siamdan na. So thing purun varle marchapui te hi ka her somanga. Bawngsa hi ka chum min photang chi ka ala. Tui so ka leya. Ka chum nga lang. Mi hi asa nga ka daa. Voi ni apit nuwa may ka her niyama. Minit som pa nga ka chuan nuwa ka ofa. Kan duwa nga min lo chuan kan chuang non le don niya. Min lutu ka chum chuan kan le tura niya asom du vea. Amin dan po atok viawa ka potret vekang. Chem mangin sin te po ina chan thei thawa. Kakang nga lang. Tel ka leya. Tel hi angay tam ve dewa. Tel luma so thing le purun varden ka thaka. Tel asat lutuk chuan min thavak si lawin. A ud ma ema. May hi anyama ka daa. Kakang min dewang. Sa ka thaka. May hi alay hola ka dale a. Bakhor chan sin ka tela. Uluk dewin kan vilanga. Kan chok ve dew reng don niya. Vil uluk hi angay rew lutuka. Rosi utsi lawin kan tumanga. Bakhor purun varle sa tehi. Atuy hulkheng kan kangang. Tihian hei atuy te hula aro dew chat to a. Marchapuy ro den som ka tela. Athak vak law apor chi kha ka manga. Kan du thak dana zirin kan tel don niya. Pickle masala pa nga yan ti ang kha ka mang don lawa. Garam masala le masala dang chopol ka manga nga. Masala hituy kan ti ang ina siam rem thei veka. Marchapuy hi amin to a. Arim tuy topa. May ka her niyama. Masala ka telang. Ay eng dhania powder. Zira powder, chili powder, garam masala le chi ka tela. Chicken powder ka tel le a. Chicken powder hiya na tihang tuy topa. A alve wangin chitel dan tok kan Siamdan niya. Uluk dawin kan chopo lang ang masala muy chuat heng kan chuangang. Aday nuwa burhul faya kathuna nga. Reitak achathei. Friza po da theya pa ngaya po da theya. He hi chu kan rem chandan ni se. Ka channel min thlir saka wangin kalome.